Lungdam ei, mun tuam gam tuam ah a om Zomi khempeuh zingsang pha, nitak pha ci-in ah a masa in ah hong muak ing. I vekin ah a dam kim tek dingin zong hong lamen ing. Khuahun kikhel ahih manin ah tu laitakin ah natna tuamtuam tam hi mah taleh, ahi zongin ah i omna tekah a dam kim dingin ah hong lamen ing in ah, tuni pen kei kong gen nop in ah a dang hi zaw lo in ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Zomite pen mite uk dinga Pasian in hong phal loh dan, hong kep dan, hong huai dan. Tua ciangin ah, hih i minam pen panpih huai maw, panpih huai lo cih khat. Tuni in ah Pasian in a tonpihnate khatvei lungngai in ah kikum khawm leng cih khat ka lungsim sungah om peuhmah in ah, tuni in ah tua hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, tu in ah i mi tampi sung, Zomi sungah a sem om maw, a citak tampi tak om in ah, ahi zongin ah i theih loh thu gen leng pen i zuau hi thei in ah, lettuih mate, ei i kithuahpih, ahi zongin ah ei i kihokhak, i kizin ni mahmah, mihing i cih pen, kithuah leng, i kithuah leh i kithuah loh pen mi kibang lo, mi i gen tawh i nai sin leh, tua khit ciangin ah ei lettuih i kithuah ciangin ah a nuntakna kilamdang maw. In ah kei bang pen hong khanman le uh cin pen, nong khanmanna uh leh hong kithuahpih le uh cin pen ka zia pen a tuam khatpi mate, mi i hong genna tawh kibang lo ding cih maw. Tua hi in ah tuni in ah, i minam i pen Pasian in ah bangzah takin ah kem hiam cih leh, tuni in ah, ka zakzak thu mate, ka pa ahi zongah ka inn sungah a kigen. Tun hih i pu Sydney Cin Sian Thang, for example a gen leng in ah, tuni in ah bang hiam cih leh, amah pen i khasum a sang zong hi lo, i ve Zomite in ah khasum a pia zong hi lo maw, kum tampi tak hi in ah Zomi a dingin ah Pasian in zang na sem in ah, khat veivei ciang bangin ah, i theihpih loh tampi tak om e. Ahi zongah gentehna bang Zangkong zin ding hi leh bang, lansei a neih loh hun zong tampi tak om. Ahi hang tua a sinpi nadinga galkap kumpite'n zong a zot hun tampi tak om maw. Ahi zong aman nusia e. Tai, tua pen koi teng pana hong pai hiam cih leh, kipiakkhiatna mate, Pasian kiang pana hong pai e ve. In ah Pasian in ah hihte pen mite uk, eite pen minam khat mite uk dinga hong phal lo ahih cianga, tua dana itna veina guan maw. Tua ciang a tomin gen leng a tawpna a bang mate, ei pen i Utah ci ni in ah, tu in ah amah kithuahpih mahmah Aung San Suu Kyi bang tisa a phauh tak cianga bang ci hiam cih leh, Kawlpi a innpi ah ciah dinga hong kithawi e ve. Hong kithawi ciangin ah a zi in zui lo maw. In ah ahi zongin ah teek ta e. Tua ciang o bangbang hi leh ka inn mahmah ka zi in hong zui zo lo ahih leh ciah kei ning ci lo maw. In ah a zi in a zuih loh hangin Kawlpi ah mate amah i party a photkhiatna a innpi ah ciah hi ve. In ah tuni hih ka gen nopna in ah bang hiam cih leh, Pasian nasem sap i cih ciangin ah, Pasian in amah minam a dinga samin khensat zo, kipiakhia zo. A teek nung mate, a teek nung a zi na leng in ah zui lo, a innpi ah zui lo, Zangkong panin zui lo, ahi zongah amah pen khawl vet lo ciah maw. A innpi ah ciah in ah, tua pen aman minam a dingah a nuntakna a bei donga sem. Tua pen bang hiam cih leh, Pasian in a teelna, tuni in ah, i minam pen Pasian in ah hong kem gige, hong teel gige. Mi ei bang, ei tuni a kipan in ah, tu in ah bang hih ZPCC ten ZNV Club ci in ah 20 a don. Tua pen i donna sawt nai lo. Tua na leng zong pen, mi kim in a pia lo hi lai ve. Tua zah dongah i minam a dinga sum a kipia lo cih pen i phawk ding maw. Tua kawmkal ah tua zah a na sem hi. Tua ciangin ah, kei i kithuahpih cin ni maw, Pu Min Thang. Tu in ah Pu Min Thang bang hi leh a tomin gen leng, Delhi ah, amah, ZRA min tawh hong tu ahi ve. Tua Delhi a tu khempeuh pen amah lo siah pen gamdang a paisuak vive hi ve. Ahi zongin ah lam khat pan ci leng, tuna amah bang pen ken ci kai ve. Nang a dingah a khuan ahi om a bang hanga ciah kik ding na hiam, gamdang paisuak lecin ci. Inah, aw, tua pen hi thei mah hi, ahi zongin ah kei pen ka minam a dingah a kipia ka hih manin ah ka ngawl zongin ciah kik ding hi ci. Ngaihsun leng pen a taktakah amau i nuntakna ngaihsun leng pen mi i khamval an a ngak kai ve. Na i piaksa hi lo mate. Zomiten khasum hi zahtak hong pia i ciah ip lah ing ci a na a sem hi lo. Tua i cianga tua bek tham lo a, tua ka lawmpan zong hopih. Minthang aw, Delhi na om lai-a gamdang na paisuak lecin, tuna na tate a dingin tampi tak maban hoih ding hi ven, ci hi ve. Ahi zong ana a man a dawnna bang ci hiam, thupi sa kai ve. Kei pen ka sih le zong ka sih minam a dingah kipia hi, ci maw. Tuninah ka gennopna, tua pen amau sungah a pia, tua zah dongah a kipiakkhiat nading pen a sem pen kua hiam cih leh Pasian hi. I biak Pasian hi. Tua i cianginah tuninah i minam ah pen sum tampi tak om inah, hihte pen pa mah inah ken minam a dingin a sem hing cih hi lo zaw inah, Pasian inah a teel man inah a sem hi cih pen tuninah hong phawksak nuam ing. Tuninah Pasian inah i minam pen mite khutnuai-ah mite uk dingah hong phal lo inah hong huai vilvel, hong teel vilvel ahihna phawk ding hi hang. Tuninah i minam makaite nasepna en leng, tunah ZRA te bang ci mai ni maw, khua khat ah a pai cianginah an a huan pen, an i piak ding pen, an a huan pen a gensia tampi tak om hi. Tuninah kenah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Pasian inah na minam pen, nang pen Zomi a, tunah for example in gen leng, hih gam ah bang mate, tunah an nek man kiphiat nai ngan zi le kei kisai kei ci kha kei ni. Tunah hih gam ah bang an nek kiphiat ai cia mi tampi tak e, ei kisai kha i cia kibuai ai ve. Tua i ciangah i hih nai ngan zi le ei kisai lo cih pen hi thei lo. Sydney Cin Sian Thang in a kampau ah bang ci hiam cin, nai ngan zi i cih pen i zasan gawina pan kipan hi ci. Tua pen thupi mahmah e maw, i zasan gawina paninah nai ngan zi kipan hi ci. Nai ngan zi i cih pen pilna sang pana kipan hi lo na, na zasan gawina pan. Zasan lim na nek lohna pen hong ki-ukna a hoih loh mana zasan lim ne kha lo. An na huanna, na meh a lim lohna, tuninah na it mahmah na nu tawh na kikhenna, tho nuam ta lecin, tho nuam ta kei lecin, tho a nasep na kuanna, tua pen hong ki-ukna a hoih loh mana ei tua tengah a om kha i hihna. Ka cih cianginah hih Zomite i le ei kisai hi, nai no nai ngan zi pen buai kul kei, buai ta kei ci, ei tawh kisai kei ci pawlkhat om phiuphiau kha hiang. Tua pen tuninah ngaihsun kik ding inah khatvei kiphawksak kik ding lunggulh ing. Bang hang hiam cih leh, tunah i awlmawh, tunah pawlkhatte leuleu in bang ci hiam cih leh, bangzah tan i sem zonginah Kawlte khut sung pan suakta kei ni ci. Tuninah i suahtak nading pen Pasian khut sungah om a, sum le pai zong hi masa lo inah i suahtak nading pen bang a om hiam cih leh, i kipumkhatna, i lungsim, i gawmkhop le pen Pasian inah suahtakna hong pia thei lua hi cih pen i mangngilh loh ding. Inah tuninah i minam sungah i veka mate leitung bupah koi gam koi gamah i om zong, Kawlgam ah i zong, khuata ah i om zong pen i Facebook kikhoih tekinah tuninah Pasian in a tonpih minam i hih maninah sum le pai themkhat lai ngah nop man ahi zonginah hih Pasian kammal tawh a kiciam a kipia gigete pen mate in sukkhak loh ding tuninah thupi sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh Moses i nuntakna en leng, Pasian in ah Israel mite pen a paikhiatpih dingah Pasian in a teel hi. Ahi zongin ah bang hanga lut zo lo hiam cih leh, bawngnawi le khuaizu a luanna mun Pasian in a ciamna ah bang hanga lut zo lo hiam cih leh, a mipite phunphun ahih cianga maw, khatvei leh Egypt gama lothangte duh ung, khatvei leh tui maw, tua khit ciangin ah khatvei leh Pasian na taisan in ah milim pasian na bia ahi ve. Tua ciangin ah Moses zong a lungduai zo lo ahih cianga, tua pana Pasian pen lungkim lo in lut zo lo hi. Tuni-in ah ka gen nop ah pen, i makaite pen zong citak kei kha mah inteh, a kipuahphat ding uh tampi tak a om kha mah inteh. Ahi zongin ah a gualzawh nading pen kua khut sungah om hiam cih leh, nang le kei khut sungah om hi. In i kipawlkhop ah i lungsim a kithutuak nak le pen, tuni-in ah i sum le paite pen hi masa lo. I lungsim a kithutuak nak le pen gualzo ding hi hang. Pasian in lam tampi tak nei e maw. Ei le ei a bel, hih ci et leng pen ei le ei a bel i suahtak nading om vet lo e. Ahi zongin ah i lungsim i gawmkhop ah i kithutuak nak le pen Pasian in ah sep lah nei lo, hih lah nei lo. Bang hang hiam cih leh, dan a kong gen mah banga Pasian in ah kum tampi tak hong tonpih. Tuni-in ah Zomite i nuntakna ngaihsun ni. I minam nasemte i nuntakna khatvei en kik ni. Niangtui pia cih thadah khatvei sunsun a lansai ahih ding ahi zong cimawh lo mahmah in huhna hong nget pen nakpi takah a phunsante i hi cih pen. Tuni-in ah tua teng kawmkal lakah na a sepzawhna uh pen kua hiam a panpih? Tua pen Pasian hi. Tua hi ciangin ah tuni-in ah Pasian pen zahtak in ah i minam pen, oh, Pasian in hizah, Pasian panpih minam khat pen i vekah i panpih ding thupi mahmah ding cih tuni-in ah hong phawksak nuam ing. In ah tuni-in ah i sepkhelh tampi tak om e. I hihkhelh tampi tak om. Makaite zong i kipuahphat ding tampi tak om. In ah bang hiam cih leh i deih loh pen galkap kumpi ukna deih lo a pah i hih ciangin ah, tua hi ciangin ah kei i makaihna ah, mate, galkap kumpi tawh ka kituak lua hiam, ana paisin sanit ka nei lua hiam cih zong, mate, i hih ding. Tua khit ciangin ah biakna makaiten zong hih pen kinusia thei lo cih pen i theih ding thupi. In ah i pawlpi sung i sawma khat pen i ci hi kei. Ei pen biakna tawh a kalsuan khawm i hih manin ah tuni-in ah ngaihsun taktak leng, oh, ka pawlpi sungah PDF, ka pawlpi sungah hici hici in ah kei hici leng ka khasum tan ding. Tuni-in ah Pasian in ah tua na khasum tan ding na lauh, mate, Pasian in minamte khut sungah hong pia leh, ahih kei leh, tuni-in ah Pasian olno takah a kila thei dingah Pasian in lampi a gen laitakin en lakpih lo-in ah, makai panpih lo-in ah, tua hileh mi in i sum le i pai hong haksa in ah, innkuan sungah sum le pai haksatna hangin kitawng kilem lo hileh pen kuate buai hiam cih leh Pasian nasemte a buai hi. Tua hi ciangin ah tuni-in ah pangkhawm ding hi hang, i lungsim sungkhawm ding hi hang. Bang kipawlna, bang kipawlna tuni-in ah hi masa lo hi. In ah tun i gam sungah kial hong tung taktak ding hi. Tuni-in ah i hanciam kei leh, kei USA a ming kei tawh kisai kei na cih leh, Kawlgam ah na et loh na phamawh, na nusiat theih loh a phamawh mi, na sanggam na unau a om lam phawk in. Tuate adingin ah nang pen Pasian in ah hih munah hong puak ahih lam khatvei kingaihsun in. Bangci hiam cih leh Joseph nuntakna, mate, kialpi a tun laitakin ah Joseph in ah a sanggamte kiangah, kei hih munah Pasian in kitangsam ah hong pai, nang a Pasian in kitangsamsa hong pai kholsak hi. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah hih teng munah a diakdiakin ah bang hiam cih leh i kipuahphat ding. Tun i Zogam ah i galkapte en ni. An a nek ding uh koi panin pai ding hiam? Nang le kei in i hanciam kei le koi pana pai ding? Tuni-in ah an ngawl liang a, khasum hizah sang galkap tumin ka nuntakna a bei le zong pia leng ka zi ka tate nuntakna nuam ngah ding hi, ka khasum kham ding hi cih tawh hi lo. Mate, tua hi ciang a, tuna en sum pek khat i piakna hangin tua, taden hong puak o ci, mate, amau kiciamna, amau titsa phauh liang a, tua zah dong a haksa i ci amau hong pia. Hong pia in en tua pen online ah khah ziahziah. Tuni-in ah i gamtatnate en kik ni. Tua zah dong a haksa a, a kipiakhia ding a, a nuntakna a khensak ngam pen kua hiam cih leh Pasian hi. Tua hi ciangin tua amau i kipiakkhiatna pen zahtak ding hi hang. Ei i min deih man, online panin ah lai ngah ding sum i deih manin ah tuate pen ngen kha lo ding hi hang. Tuni-in ah Pasian in a panpih Zomi minam pen na langpan khak leh tuni-in ah lauhuai mahmah ding hi. Tua hi ciangin ah Pasian hi, ken tuni tanin ah makaite hoih hi, pil hi ci-in ah a panpih hi lo hi. Ken ah ka panpihna a hang pen bang hiam cih leh ka et ciangin ah Pasian in tonpih. Tun ah Pasian nasemte pen, kei zong tam kum tampi tak Pasian nasem maw. Pasian nasemte pen khasum hong kipiak lo hangin ah, mate, i upna tawh i va ki-ap ciangin ah min love gift hong pia e. In ah min ah hong pakta e. Ahi zongin ah minam makaite pen tua dan hi lo maw. Ei ate pen khasum Pasian in a mangthang ding phal lo ahih ciang amau a kipiakkhiat zaw ding tua lungtang tuni-in ah ngaihsut un. A kipiakhia ngiu ahi ve. Tua pen koi pan a hong pai hiam cih leh Pasian kiang pan hong pai hi cih pen phawk gige ni. Tua ahih ciangin ah tua Pasian in ah a tonpih khat pen kei bang tuni-in ah den a ka gen hong zom kik leng. Zomite makaite pen pil hi, hoih hi, siam hi ci a panpih hi lo. Tuni tan zong ei i lungkim zah a makai zo khat zong om lo. Siang gen leng ei i deih dan a bang hang? Sum amau a hau innkuan pan a pai lo. Mi nih, mi pin pel lo. Ahi zong a sem. Tua pen a tonpih kua hiam cih ka et ciangin ah Pasian in a tonpihna tel ka hih man a, hih pen panpih huai hi. Hoih hi ci a panpih hi lo. Siam hi ci a panpih hi lo. Pasian in tonpih hi ci a panpih ka hi. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah Pasian in ah a tonpih i minam ahi cih pen tuni-in phawk ni, ngaihsun ni. In ah Pasian in ah kalsuanpih hi cih pen tuni-in ah a thakin ah, hiah, mate, i Israel mite pen Egypt gamah a paikhiatpih laitakin bawngnawi le khuaizu luanna ni 40 bek a pai ding hi. Ahi zongin ah kum 40 pai hi. Tuni-in ah ei zong Pasian in ah i kithutuah leh ni 40 sungah zong hong pia thei Pasian hi. I lungsim i gawmkhop leh. Tuni-in ah kum tampi tak i gilkialnate, kum tampi tak mi puansilh nikten i ennate, tuni-in ah ngaihsun kik ding hi hang. Tua ahih ciangin ah i gam sungah i lungsim gawmkhawm ding hi hang. Koi gam, koi gam ah om zong, tuni-in ah kua pawl, kua pawl ah i om zong, i lungsim gawm ni. Pasian kiangah thang i pi silh in ah i gawm theih lohna i lungsimte mate, Pasian kiangah sungin kisik kik ni. Tua hi leh pen Pasian in ah bawl thei lua hi, sem thei lua hi. Kawlgam kumpite in ah bangzah takin ah hong phal kei zongin, Pasian in ah sem nuam peuh leh hih theih loh khat zong a nei lo Pasian. I Pasian i cih pen i biakpiakna ding bek a Pasian hi lo. Thungetna ding bek a Pasian hi lo. Bang hang hiam cih leh Pasian pen Na kha bek hong gum hi lo, na taksa zong hong gum Pasian hi. Leitungah na nopsak nadinga hong gum Pasian ahih maninah taksa a suahtak nading zong hong gum Pasian ahi cih pen tuninah phawkinah hih i minamte pen ei a lo dan khata ngaihsun het loinah tuninah i lungsim i gawm ding pen tuninah hong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cihleh tuninah Zomite pen en sum le pai tawh hih i minamna khawng pen a sem zo ding sa inah sum le pai tawh a hih zo ding. Hihte pen sum le pai tawh kihih zo lo hi. Sum le pai loin a pian lo hanginah sum le pai sangin a thupi zaw Pasian inah hong piak na nuntakna nak pana na itna pen thupi zaw a. Tua na itna, i itna i gawmkhop cianginah a lamdang Pasian i nasepna mu ding hi hang cih tuninah hong hanthawn nuam ing. Inah tuninah kei i gen zong kicing kei maw, ahi zonginah a kuamah peuh inah na ngaihsun unla, Zomite pen koici dan hiam, koici, makaite pen koici hiam cih ngaihsun unla, Pasian inah tonpih mah hiam, tonpih lo hiam. Tuninah Pasian i tonpih khat a langpan kha na hih le pen hamsia mahmah ding hi teh. Pasian in a gup mite ka gum, ka gup mite ka gum hi ci lel hi. Tua hi cianginah Pasian i gup, Pasian i tonpih minam khat pen Pasian i gelna a tangtun loh nadinga ma a pang khat na hih le pen hamsia mahmah ding hi teh cih tuninah hong gen nuam ing inah, mipil tampi takin zong mate i pilnate mun khatah gawmkhawmin, i sep theihnate mun khatah gawmkhawmin, a diakdiakin ah i lungsim mun khatah gawmkhawmin ah semkhawm ni. Suahtakna pen Pasian khut sungah om hi. I neihsate pen Pasian inah i zat ding hun salawta ahih maninah Pasian inah lam tampi tak hong hong ta leh en khakkhak loin mate, tuninah kum tampi tak pai nawn loinah tomno khat tawh gualzawh sawm ni. Tua dinginah a thupi pen bang hiam cihleh na lungsim, ka lungsim hi. Tua hi cianginah i lungsim pen tuninah koi-ah gawm ding hiam ci ngaihsun inah tonpih. Tunah hih tengah a tute zong a man hi lo. Ken maw Pasian i a tonpih dan lamdang sa e. Tun hih tan pen pongmana, Pu Pau Kap bang pongmana tu zo cih pen ngaihsun leu cin a lamdang. A zi, a phal maw, tuate khawng a ve kei ngaihsut. Lai tampi ken sim lo. Ngaihsun tua zahpi a hih lo. A hiangah Pasian i tonpihna ngaihsun. Tun hiah ta kum nih ci ni. Nitak sim. Hih tengah minute nai lang bek ahi ve. Ahi zonginah hih teng a thu a gen theih nadinga tua mah a nai nih bang tu khin, tua khit cianginah nai nih bang tu lai, nai li bang hun bei. Tua pen zi le taten thuak zo cih pen mate. Tua pen koi pana hong pai hiam cihleh Pasian kiang pan, Pasian inah a ompih mana hong pai hi cih pen. Tuninah hihte pen ngaihsun ding. Pasian in ompih maw ompih lo, ei theihna tawh gel lo dinah. Pasian in ompih maw ompih lo, Pasian in tonpih maw tonpih lo cih. Tua hi leh Pasian in a tonpih leh ei a dingah bang i lungsim i gawmkhop ding hi ziau. Tua hi cianginah tuninah i gualzawhna lianpi ding pen bang hiam cihleh i sum le i pai hi masa loinah i lungsim i gawmkhop ni ninah gualzawhna lianpi ngah ding hi hang a. Tuninah i makaite i en kik lenginah i galkapte en kik ding hi hang den. Tuninah bangah leh a beisa thute en kik ding. Amau kipiakkhiatna tun i khua hong pai. An themkhat en singkuah khat bek ahi zonga heh. Gensia, i khua na khat hong ne gensia, hong tung gensia. A hiang amau tuate khempeuh a thuaksak zo kua? Pasian. Ahihnate tuninah phawk ni. Tuninah tadawngsa banginah mate, mi gam le nam a dingah a kipiakhia ngam ding zah dongah lungsim a khensatsak, a khensak zosak pen kua hiam cileh Pasian hi cih pen tuninah phawk inah Pasian panpihte en zong panpih ni. Pasian panpihte en zong huh ni. Pasian panpihte en zong panpih leng thupha ngah ding hi hang. Tua hi cianginah mipi bek hi lo, a diakdiakin minam makaite zong ei i kisap le zong kingaihsun ni. Minam a dingin a mai-ah i din zawh kei le zong, aw, ka masepna kei kisam i ngei cinah a ding ngam ding inah hanciam ni. Biakna makaite zong ei khut sungah pum khat i minamte lungsim khat a luan theih nadinginah ei khut sungah mipi pen om hi cih phawk inah tuninah Pasian i panpih i minam pen panpih ni. Inah i suahtak nadinginah thu ngen hi hang. Topa aw, ka gam uh hong lo suahsak in. Ka gam uh hong hing kiksak in cin thu ngen hi hang. Thu ngen napi hangin i sep kei leh a mawk napi hi. Tuninah ei koi lamah pang ding Pasian nasemte? A mai-ah Israel mite zong Egypt gamah a pai uh cianginah a mai-ah thukham singkuang pai den hi. Thukham singkuang pai, singkuang pai loinah pai thei lo uh hi. Tua hi cianginah nang Pasian nasem na mai-ah na pai kei leh ei pen Pasian a nei, Pasian a bia nam i hih maninah na mipite pen pai thei lo ding hi cih pen tuninah phawk in. Tuninah nang kisam hi teh. Pasian, na mipi a suahtak nadinginah nang Pasian in hong zat, nang pen thukham singkuang na hi. Nang na kalsuan kei leh kuamah kithutuak lo ding hi. Nang na kalsuan kei leh kuamah in lungsim sungkhawm lo ding hi. Tua ahih cianginah tuninah i minam i suahtak huna gilkial tampi tak om ta hi cih pen tuninah phawk ding hi hang. Nidang sanginah mi tampi tak gilkial zaw ahih maninah tuninah Pasian nasemte le makaite thu kikumkhawm ni, paikhawm ni cih tuninah hong zawn nuam ing. Inah tuninah kong gen pen khauh mahmah ding hi. Ahi zonginah a kisam thu hong gen hi. Bang hang hiam cileh ei thukham singkuang om lo a sawtpi tak pai i hih ciangah i minam sungah buaina om, kigensiatna om, kitotna om. Tua pen i thukham singkuang ahi i siampite pen nong pai uh kul ta. Nong kalsuan uh kul ta. Makaiten zong na zuih uh kul ta. Thu i kikupkhop kul ta. I minam i suahtak kul hun ta. Ahih maninah tuninah panpih ni cih tuninah hih teng tawh hong gen nuam ing ei. Lungdam ei.